Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i jak widzicie, kupiłem znaczki i to aż 2 paczki, z czego jedną sobie odtworzę teraz, a drugą zajmę się albo jutro, albo po części pierwszej. No i właśnie otworzymy sobie te znaczki zagrodowe, tylko poczekajcie. Jak widzicie, mam taki scyzoryk szwajcarski. Także już mamy i zajmiemy się właśnie tematem zwierzęta zagrodowe. I patrzcie, ile mam tego, bo aż 80 sztuk. Dlatego podzieliłem to na 2 części. Pierwszym znaczkiem jest znaczek z Bułgarii o nominale 5 lewów z 1991 roku. Mamy znaczek z Węgier o nominale 2 forintów. Bułgaria o nominale 8 stotinek. Kambodża o nominale 900 riali. Tutaj mamy Mongolię, znaczek o nominale 20 menge. No i tak, tutaj nie będę mówił, jak na razie przejrzę. Kambodża, Korea Północna, Bułgaria, Mongolia, Uzbekistan, Węgry, Korea Północna, Bułgaria z takim kotem, Węgry o nominale 4 forintów, Mongolia o nominale 60 menge i mamy znaczek ze Szwajcarii o nominale 70 rapenów z takim królikiem. Mamy Koreę Północną z kogutem z 1979 roku, nominał 15 czonów i mamy i mamy znaczek o nominale 2 franków. Mamy Węgry o nominale 60 filerów, Mongolię, mamy Belgię o nominale 13 franków z psem, znaczek z północnej Korei, kolejny węgierski, kolejny koreański, kolejny mongolski, Korea, Węgry, mamy znaczek ZSRR i mamy znaczek o nominale 5 kopiek z 1987 roku. Mamy kolejne Węgry. Mamy znaczek z Rumunii o nominale 25 lejów. Nawet nie jest podana data, lol.
I mamy taki nietypowy trójkątny znaczek z Polski o nominale 20 groszy. Mamy Rumunię i mamy znaczek o nominale 130 lejów z 1995 roku. Mamy znaczek z Panamy o nominale 2 centesimos. Tu mamy Węgry i Koreę, DPR Korea. I właśnie muszę rozdzielić te znaczki tak, żeby ich nie zniszczyć. Mamy Al-Quwain, czyli Emiraty Zjednoczonych Emiratów Arabskich o nominale 2 dirhamów. I mamy Saharę o nominale 29 pesetas. Mamy Węgry i Korea. Tu mamy ciekawy z Kamerunu o nominale 350 franków. Koreańskie znaczki tu są głównie ZSRR 5 kopiejek. Tu mamy ciekawszy, bo mamy z Azerbejdżanu o nominale 100 manatów. Mamy Węgry, Kambodża o nominale 200 rieli. Mamy Bułgarię o nominale 86 złotych. No i tu przejdziemy do najbardziej hardkorowego zadania, czyli rozdzielenie znaczków tak, aby ich nie zniszczyć. Na razie mi się tylko to udało. Mamy Mongolię o nominale 10 menge, DPRK i mamy znaczek z takim zającem o nominale 15 lei. Mamy tak, Mongolię, Węgry, Kambodżę, Węgry, mongolski znaczek, Węgry, Bułgaria. Więc tutaj to będzie głównie Korea, Kambodża i Węgry. Tutaj mamy znaczek z Kuby i mamy o nominale 65 centavos z 2001 roku. Mamy Kongo o nominale 3 franków. I tu mamy znowu Kambodżę o nominale 1500 rieli. Mongolia, Bułgaria. Mamy rumuński znaczek o nominale 55 bani. I mamy egzotyczny znaczek z Tanzanii o nominale 60 szylingów. Teraz największym właśnie hardcorem będzie rozdzielenie znaczków tak, żeby ich nie zniszczyć. Zrobię przerwę. Nic, także tutaj mamy już jeden zniszczony i tutaj za to mamy Mauretanię i mamy znaczek o nominale 3 franków, także ten znaczek wyrzucamy i będzie 79. Mamy Rumunię o nominale 50 banów, Polskę, co miałem najwięcej wcześniej z Polski. Znaczek z Rumunii o nominale 105 lejów i Koreę.
I jeszcze będę rozdzielał. Mamy Mongolię o nominale 40 tugrików i mamy Kongo o nominale 50 centymów. No i mamy złączone i mamy z DPRK, z Bułgarii i mamy znaczek Somanu o nieznanym nominale, ale póki co to się jeszcze dowiecie. No i tak, mieliśmy Somanu, też zniszczony, też trafia na kosz. I mieliśmy Bułgarię o nominale 1 stotinki. Także tutaj, moi kochani, unboxing jest nieudany. Być może te znaczki z Azji sprawią mi więcej szczęścia. To na razie wszystko, cześć. Nagram drugą część.